Тинӗсрен 3 ҫухрӑм ҫӳллӗрех вырнаҫнӑ сӑрт-ту урлӑ выртакан маршрута парӑнтармалла. Сӑмах спорт туризмӗ пирки пырать. Чӑваш Республикинче ку енпе Атӑлҫи чемпионачӗ иртрӗ. Ҫул ҫинче эсӗ пурнӑҫра курманнине сӑнатӑн, хӑв куратӑн, туятӑн. Ку туйӑмсене калама та ҫук, тет Алексей Николаев. Ӑмӑртура вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗлет. Спорт туризмӗнче вӑл пӗрремӗш ҫул мар, чемпионата та темиҫе хутчен хутшӑннӑ. Я попал в спортивный туризм случайно. Меня туда отправил куратор. Спорт туризмне эпӗ ӑнсӑртран лекрӗм. Мана кунта вӗренӳ ушкӑнӗн кураторӗ кайма сӗнчӗ. Занятисенче эсӗ питӗ шухӑ, санӑн вӑй-хална тӗрӗс ҫӗре ямалла, терӗ вӑл. Ҫакӑншӑн эпӗ ӑна пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Спорт туризмӗ мана тӗнче курма пулӑшать. Иртнӗ ҫулла Алексей Киргизире пулнӑ. Унта Тянь-Шань тӑвӗсем ҫине хӑпарнӑ. Ӑсталӑха кашнинче ӳстермеллине калать ҫамрӑк. 25 метр ҫӳллӗш пӑрлӑ ту ҫине улӑхма Чӑваш Ене Атӑлҫири тӑватӑ регионтан ҫитнӗ. Чемпионата Мари, Тутар, Удмурти республикисенчи, Чӗмпӗр облаҫӗнчи спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен хӑпарса ҫитмелле аялтан ҫӳллӗ кунталла и выртса кунта ҫитмелле. станцине ҫитмелле. Ну, вообще ту ҫинче була унашкал пӑр юрпа витсе лартать, трещина пӑрӑшӗнче трещинӑсем пулатчӗ. Юрпа витсе лартать, и ҫантан отма хӑрамалла, опасно. Ӳкес мар тесе страховкӑпа вӗсем обалянса пыратчӗ. Вот ҫавна вӑл пӗлтерет ҫак вырӑнне. Ӑмӑртури тапхӑрсем чӑн-чӑн ту ҫине кайсан та кирлӗ пулӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем иртнӗ ҫулта Раҫҫей чемпионӗсем пулнӑ. Атӑлҫи чемпионатӗнче те ҫӗнтерессе шанаҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Семен Антонов, Никита Павлов.